Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna again. Chapter 2 for tori, Equinoxe Tori House. Some of we strong number dem for this afternoon. Kongosa wey just dey enter we ear dey talk palava another hospital wey dem don put fire for dem. Na for that side so for Shisong, according to tori wey enter we ear, fire enter for that side na yesterday wey e dey na Sunday. Tori too wey meet up we for Kumba, e dey try for tell we say small time some secondary school too for that side for Mbonge Road wey na college PHS e for burn after wey some woman be wan burn farm grass, e burn sotey e start enter na for school compound. Lucky say the school e dey safe as wey we dey talk just now. Another unconfirmed tori e dey try for tell we say mami and papa dem, dem get for go comot their pikin dem for that side so for St Augustine, wey na school wey people dem kam thief pikin dem, 170 pikin dem wey dem be turn back for school. E be dey na yesterday. Inside we tori sese wey image dey for before, we go talk this palava fire. E be dey like say fire be don make Ndonga men for say dem go enter na for side wey dem dey sell plank this weekend. E first start na for Bonaberi, e go for side for Dibamba, then e last end na for place wey dem dey call am say Tracafric, another place wey dem dey sell plank. We go talk all that tori this afternoon. We go remind wuna too palava this accident wey carry four people their head, e go with am na road wey dem dey call am say Mutengene Limbe Road for Moni West side. Na for there wey this accident e pass. We go talk too tori as wey Nye people dem, Ketu, dem don start for comot dirty for inside Bamenda. But sabi say even as wey dem dey comot dirty, some side dem for inside Bamenda, like the big market sef and Commercial Avenue, dirty wey e tanap for there na come and see. Newspaper dem too, dem get their own chapter for talk for we. We go see wetin wey The Guardian Post, The Star, The Post newspaper, even The Sun, Median, Rambler and Footprint, dem get am for talk am for we this afternoon. We get case dem for people dem too wey dem don lost. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say mami for 1 million na 5 francs. I say mami for 1 million na 5 francs. Na head boy for Gajo Meat inside Douala here, na yi send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Very big afternoon. As wuna hear for we strong number dem, another hospital inside 2 weeks. We dey hear say Shisong hospital sef sef fire don enter for dem. No ask me who put fire for that side for Shisong, for seka say sotey now we never so so get a true on top palava for who put fire for hospital for Kumba. Sabi sef say for side for Kumba, we hear say small so PHS too e for burn. Na for seka wetin? Mami wey be dey burn e bush, na so too grass e burn sotey small time e for enter na for start burn for school. But lucky say dem control that fire, e no burn no school for that side. So all the tori dem so, wetin wey dey happen as so we dey so for this side so for inside Douala for talk and tori for chapter for pikin dem wey dem be thief dem for St Augustine College for that side so for Bamenda. We dey hear say e dey so dem don call mami and papa dem make dem kam carry pikin dem comot after wey dem thief pikin dem bring dem back yesterday. We go surely continue for make investigate for sabi as wey this palava e dey pass. Tori for this afternoon, we enter for inside chapter for fire. We go start na for that side so for inside the Tracafric side wey fire e enter for place wey dem dey sell plank. Na this early morning time around 4 o'clock wey fire start for catch. Na so so chapter for ask question, na who put fire for that side? That one I no go fit for answer am. But sabi say lamboy dem, Captain Afu Hansel, wey na yi be head boy for firefighter side, yi na yi lamboy dem, dem quick quick run go for that side so for side for Tracafric. Na for early this morning time wey the fire start for catch, wey e start for burn plank so for that side. E be don burn plenty plank dem. Sabi say if no be this army rescue people dem wey dem be land for dem, na im mean say the fire e for surely burn all plank dem for that side so. Then e start waka too enter for house dem for side wey this fire e be dey catch. This early morning time na the work that wey Captain Afu Hansen and yi lamboy dem sef sef dey do am. As wuna sabi, na chapter for fire, inside Douala so this weekend. So for inside chapter for fire, as wey I talk for wuna, na place wey dem dey sell plank, na yi wey fire decide for catch the whole the weekend. For place wey dem dey call am say Bonaberi too, na the same fire wey e enter for dey. Na for Friday wey this one e pass for inside Douala here. For talk this other palava fire wey e catch for Bonaberi side, na place wey dem dey throway dirty for plank. Na for that side wey e dey so fire catch for dey this weekend. Na for Friday for evening time. Sabi say the fire sef wey e start for catch for place wey dem dey call am say Bonaberi, e be make plenty plenty confuse on top the palava. Amos, we fit enter for that tori for side for Bonaberi. Yes, na fire too that wey e enter. The one na place wey dem dey throway dirty wey dem don comot am for plank, wey fire too enter for that side. No person e no sabi wetin wey start, but dem only wake up for start for see as wey fire be don dey catch. And sabi sef say as wey the fire be dey catch so, e for kunkuma enter too for different people their house wey dem be dey shidon for corner dey. But lucky lucky too, army rescue people dem, dem be dey for before for see as wey dem get for control this fire. Na so too dem carry their motor, Captain Afu Hansen sef sef and the other people dem, dem quick quick land for that side wey fire be dey catch for place wey dem dey throway dirty for plank, for say make dem control the fire before e enter for inside people their house. Again, dem dey so so ask the question, na who put fire for inside the place? Na who put fire for place wey dem dey throway dirty for plank? Big big question wey sotey now we sef sef for tori house, we never fit for answer am. But sabi say na work wey army rescue e do am the whole the weekend. And as wey I talk, e dey like say the fire e be plan na only place wey e concern plank for dem for catch the fire for that side. So the one na place wey dem dey throway dirty for plank dem wey fire sef sef e catch, wey if army rescue people dem sef sef dem no be land for dey quick quick, na so too the fire e for burn, e start chakara other people their cargo dem. So for inside Douala here, na Bonaberi this one e pass. Another fire wey e catch na for Dibamba, for so so place wey dem dey sell plank. As wuna dey see am so, na so so place wey dem dey sell plank wey fire e catch for that side. And again, Captain Afu Hansen and yi lamboy dem, dem be quick quick land for that side for control the fire wey e be don already burn plenty people their plank dem for that side so wey dem dey call am say Dibamba. Sabi say this chapter for fire for plank, no man too, all people dem dey ask na question, why the fire e decide na for so so attack na place dem dey sell plank dem for Douala here, Bonaberi, Dibamba, and even place wey dem dey sell plank for side for Tractafric this morning time. So people dem don dey ask the question, why the fire e dey meet up na only plank, side wey dem dey sell plank? Why the fire dey enter for dey? Who put the fire? Question. But sabi say army rescue people dem, dem sef sef dey show fire say dem no be know nothing, say no man e no dey joke with dem. Na so too dem quick quick loss loss all the fire dem for say make the fire e no cause other damage for inside country here. Na for economic capital wey all these three different fire dem so dey happen. E be dey na this weekend, and na for talk say the firefighter people dem sef sef for that side so wey head boy Colonel Michaela sef sef and the other people dem, dem don fight fight fine fine. Sabi say but person wey dey for unit for army rescue wey dey fight with the fire plenty na Captain Afu Hansen wey dem no be get rest the whole this weekend. We go left chapter for fire just now. We enter for palava for accident. Road e carry sotey four people their head, e go with am. Traffic wey you dey see am so na for side for Moliwe, wey four people dey sleep straight after wey accident e pass for dey for Saturday. Ask ambassador say wetin e happen, I go talk too. Dem say na some one motor wey be dey drive with plenty plenty speed, e first jam this motor. After that one, sabi say before e be wan jam the motor, wey e be don already finish chakara okada. Dem be get for use na axe, dem use shovel before dem open motor so for road for that side so for Moliwe, na place wey you dey go for side wey dem call am say Limbe. Dem use na axe before dem open motor sotey then dem comot the people dem dey dey for inside. Total total, as wuna hear, na four people dem dey sleep straight so for inside this accident. E no be easy for say make dem comot the die people dem inside that motor. Dem be get for use na axe chakara the motor sotey before dem move the die body. Na one of the motor dem that, Southwest 645 AU, wey e make that accident wey dem get for chakara yi before dem comot person wey e be so so tight for inside the motor. Sabi say this accident accident. Four people dey sleep straight, and the accident start na with okada. Before dem jam okada, then after, motor e turn, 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 e meet up again with another motor. Na one of the people dem that wey dem be dey move am inside motor. Sabi say dem get for chakara the motor, tear the motor sotey, tear, tear the motor before dem struggle. Last last, dem comot the last person wey e be dey for inside that motor. Security be dey dey plenty plenty for say make dem see as wey dem get for comot that last person inside that motor wey dem tear tear am. Na motor e other part dem that wey e tear tear so, okada sef sef e chakara, and even motor e tyre side e cut into two. For tell we the kind way wey the motor be dey run with speed, see okada as wey e tear all, even that iron wey hold tyre for motor e comot all. For tell we the kind way wey the accident e be pass for road for Moliwe for inside Buea side or for Fako division, as wey we fit for sabi am. Four people dem dey sleep straight. Make we hear wetin wey one of the person dem for that accident place e talk for we. The black motor begin dey descend. While the Hilux and that okada dey decline. You understand now? All dem dey do high speed. The black motor begin dey drive zigzag for road. Suddenly, e reach around, e match brakes, the motor turn. As the motor turn, na that one for driver side, for passenger side. Na so the thing happen. Then that okada na come enter there. Before we do the motor too, e back with speed. Yeah, the passenger for the bike. Passenger for that bike, man. The rider sef sef no die. No die. Yes. So how many people dey die? Na two. The pa and the. Na three people don die. Three. We don carry one go Mile 1. Yes. Rider and two passengers. Yes. Na so e happen. Then that white motor, na some woman be dey there. E no over be injured there. Na e foot get put power wey don tight for motor. Okay, e be dey na e one inside? No, dem be dey dem two. That part dey na for passenger seat for front. Oh, na how, we no know. Because the motor no begin dey waka steady for road. The motor wey be dey for back, the motor, e be don dey on the one. Say if na sleep e do, e make first brake. But e dey already go zigzag for road. Yes. Just for sabi say confusion be true true e dey for side wey the accident be happen. Dem no be fit quick quick for make the number for people dem wey dey die, but last last e be dey na four wey dey sleep straight for seka chapter for that accident. We go take wuna now so enter for Buea sef sef. We take wuna go for place wey dem dey call am say Biwetingi. For people dem wey dey sabi that side fine fine, the people dem dey dey hear bad since yesterday. We dey call now na for people dem dey dey look out light, say e dey so pole for light e don fall for that side. E dey make am people dem sef sef dem no dey fit for waka free for go for side for Biwetingi. As wey all motor dem dey dey run, dem get for go wait small after wey pole e fall with rope dem, current e dey pass for ground. So all man e dey look out before e cross road. You go see the rope for up the road wey e don make am motor dem sef sef for pass. E dey be very very strong for this motor dem for cross pass for seka say pole e don fall for down with current on top e skin. So the motor dem sef sef dem dey hear bad, dem dey look out, dem no dey hear bad for say, but dem dey look out say make dem no wan pass so current e pick one of dem. Sabi say all man inside the motor e fit die. Na for Biwetingi side, for people dem wey dey sabi Buea, na for there wey this one e dey pass, and we dey call people dem wey dey look out light, make dem go try for tanap that pole for that side so for Biwetingi inside Buea. We left palava for that side. We open we chapter just now for Northwest Southwest. We enter for Kumbo. As wuna dey see Kumbo so yesterday, na fire wey e enter for plenty plenty people dem house for that side so for Kumbo. Plenty people dem dey point hand for that side so for Kumbo, na for uniform people dem. But according to tori sef sef we get am, uniform people dem sef sef dem don deny say e dey so no be na dem sef sef dem put the fire. But when you look the house dem, na amateur image, na just for tell we the condition wey people dem for inside Kumbo sef sef dem dey hear bad after wey dem come put fire for inside people their house dem. All people dem dey be dey shidon for the place, all man e don run enter for bush for seka say fire e don enter for all corner for inside their house wey e no dey. You fit for see am, na one of the houses that wey e dey so fire don burn burn am all. As we talk, people dem for there dey dey point finger na for uniform people dem. Uniform people dem too, dem don deny say no be na dem do am. So we dey so so wait who true true e put fire for inside this place for Kumbo wey e dey for inside Northwest. Chapter for Northwest Southwest, Ketu dem sef sef dem don talk say dirty e don over plenty for inside Bamenda. Na for seka why that wey Ketu dem sef sef dem don turn turn with their own caterpillar and gongoro. Dem dey turn turn for some areas dem for inside Bamenda side dem for see as wey dem get for comot that dirty dem wey e don plenty for town. So dem sef sef dem dey for dem with shake shoot. Dem dey prepare say any man wey comot for one worry place, dem go just hold yi or dem put yi down quiet if e wan cause disorder. So na Ketu dem sef sef that wey dem don comot. We hear say na big General Aga Robinson sef sef e don give authorize wey big people dem sef sef dem don join inside the chapter so for comot dirty for places dem for inside Bamenda, for seka say all corner e dey smell with dirty. Sabi say Bamenda people dem too, dem be hear bad for 10 days after wey no motor e no be dey turn turn, dirty e be dey only add all day. So for seka that one, Ketu dem sef sef dem don dey turn turn for inside town. This one too na for make am say make population dem no dey fear Ketu dem for inside the town. So all the work na for say make dem clean Bamenda town and for see say all thing dem for inside Bamenda and people dem for Bamenda dem get a heart and dem no fear Ketu people dem. Sabi say the work e dey so so continue so for inside the Bamenda. We enter for this other chapter wey na dem sef sef, as wey you dey see am, normal normal na company wey dey look out dirty e be get for turn turn for carry the dirty dem for inside town. But na big people dem, as wey you dey see am, with their shake shoot wey dem dey prepare say anything wey happen, dem just start do their work one time. Na dem dey carry the dirty dem for some corner corner side dem for Bamenda side. Sabi say even as wey dem dey carry the dirty wey people dem sef sef for Bamenda dem dey hear bad. Na fish be that wey fly e dey play on top. The same way we go go buy that fish wey fly don play play on top, we carry am go for house, we go cook am chop. Sick e come, you no sabi side wey sick e comot, wey you no sabi say na on top that mackerel so we buy am. Mami dem sef sef wey dem dey make janja, dem too their own dirty, wusai dem dey throway am, dem dey so so go add am. Craze man sef sef e dey find yi own small mala na for side wey dem don turn turn for burn that dirty dem. Na craze man that e dey find yi mala. Mami dem wey dem dey sell janja too, dem dey so so continue for do this palava so for that side so for inside Bamenda. Just now, make we hear wetin wey senior warrant officer wey yi sef sef be join inside the palava, Taku Paul, e talk for we why e make am na dem sef sef dem dey turn turn now so for carry dirty for town. Cameroon military, particularly the hierarchy for Northwest, dem wan still dey gain that confidence. Dem wan make the population gain confidence for military. Na why wey military don do everything possible for remove all the dumping garbages wey dem dey alongside. If you see, the population don dey feel free because you get bad odours wey dey come from those garbages. So army dey do everything possible so that make the population for Northwest live freely and happily and gain more confidence for army. Now, all man e dey ask whether the work wey wuna dey do am na work wey wuna go so so continue for do am, or na say that company wey dey look out dirty e don tire for work. Wusai the company sef sef dey, wuna go continue do am or the people dem go come back? We no come here for replace Isaka. Na just because say the military don see am say the population for Northwest dey get some difficulties alongside and their activities, particularly the one dem dey for main market and food market along the line, dem no fit carry on well because these garbages dem don dey for long and odour dey comot there. People dey get sick. So we no dey replace Isaka. We just wan say make the population for Northwest make dem live freely. Yes, and Mbu Stella too, e no be talk na with only senior warrant officer Taku Paul, e put yi microphone too for market people dem, business people dem for that side for Bamenda. Make we hear wetin wey dem talk. But we no get choice because sometimes dey wey even sef as e dey so, e dey smell we. Sometimes you shidon sef, you sef when you go house, your belle no dey dey fine, but we dey there because we go do how? Na for place wey we dey find we own small thing for chop, we go do how? We dey there. So we no know. We dey only beg whether this situation go come better someday, make we too hear fine, because e dey worry, e dey worry. Bamenda, we woman dem for Bamenda, we dey really suffer. Wey dey don pack dirty so. We don come the other day, we don wan see am wey dey don already put fire there, we no know. So we don already over block road, so we no know whether the Isaka dey still work or dey no dey work, so we no just know. So e dey make am now so customer sef no dey pass for the market, because any man wan pass, e dey just hold yi nose so because e dey smell. Man no dey pass for this side. Because at least we go get free air for shidon for here, because e dey so so no chance no dey for we for even stand for sell. Yes, no chance no dey for we for stand for sell because of this smoke dem, dirty dem, all corner na only dirty. Then we just dey stand for there, so we dey try na try, but way no dey. Just for sabi say we be enter for road dem for Bamenda, particularly big market for Bamenda and Commercial Avenue this morning time. Na image that for tell we say even as wey Ketu dem, dem don dey so so carry dirty, dem never finish am fine. This morning time, place e quiet for seka this palava for Country Sunday wey dey pass for Bamenda side. We be turn turn, we be go for big market for Bamenda wey wuna go call am say main market. Na main market that for this early morning time wey we be go for that side. Dirty so so tanap for road, and we dey see am say the dirty sef e don already start for enter for road. Na im mean say wetin? Work wey nye dem dey do am, Ketu dem don dey do am, we dey congratulate, but dem get for so so add their power for say make the dirty dem all dem comot for road for that side. As so we comot sef for inside big market for Bamenda, na so too we kunkuma, we reach for side for Commercial Avenue. That side too na so so dirty dem wey don full up, full up for all side. As wey you dey see am, this one sef e don already cross road. Na Bamenda wey people dem sabi say na place wey e dey ever clean. Just now, Bamenda e don turn na different level this early morning time wey we turn turn for inside Bamenda dey. For tell wuna say e dey so, this chapter for Northwest Southwest, e don really dey worry people dem. Market e dirty, even road sef sef e dirty for that side. So for Bamenda, for place wey dem dey call am say Kumba, na Meme Division that, for Saturday wey e pass, so so for chapter for Northwest Southwest waka for talk say no for all the thing dem wey don dey happen. E be pass for inside Kumba dey. All the waka so, country people dem, e be start na for Town Green, e reach for that side so for Kumba town, then e turn go back for a place wey dem dey call am say Grandstand. People dem be turn turn march. Sabi say before the waka sef be wan pass, normal normal, dem be talk say waka go start for 9 o'clock, but na around 12 o'clock for Saturday wey waka e be pass. And sabi say the people dem, some dem dey waka with the paper dem, dem say dem no want the thing wey dem dey so so burn burn school dem. Dem want am say make pikin dem turn back for school. Dem no want even Country Sunday for so so continue. All the one dem so na some of the trong talk dem that wey dem put am for outside as wey dem make peaceful waka. Sabi say gun e be hala some half time, time wey the waka be wan start. For seka say wetin? For seka that one, plenty business people dem for inside Kumba market, all man e run enter sosongo. This waka e turn turn sotey e go na for SDA office, na for there wey the waka end. If wuna sabi the place, na entrance for Kumba Hospital wey e dey so this thing e last turn. So e dey be end na for SDA office wey Ntundong Chamberlain sef sef e don talk say e go carry the message wey the people dem bring am for yi, e go send am for yi head boy wey e be na governor, and governor too e go send am up for Nkunkuma. Make we hear wetin wey some mami sef sef e talk for Oga Lai e microphone, palava for the waka. Dem be don start this palava. We no be know say e go take so long. But we comot outside na because mostly this hospital wey dem burn am, na some big thing wey don touch we mami dem. We don over tire. Mami dem don tire plenty. Pikin dem, dem no dey go for school. See as wey pikin dem, dem don become fatherless. Most of our children, dem no even know which side dem stand. We like mami dem, na the thing make we comot say we dey wan beg say make this thing stop, make this palava make e end, because we don tire. We dey beg make this palava end, make peace reign. Na the more reason that wey we comot. Now, Rene, before you go, which strong talk you get am for give am for Nkunkuma and the other people dem wey dey hold shake shoot? Say make e call for dialogue, make e talk, make e call people dem, make dem talk. Because one man no fit fight, na two people dem fight. E like papa, make e call people dem. Man no fit get 10 pikin dem, two pikin dem dey cry, then you happy. E fine so? E no fine. So na the thing that wey we comot, we dey beg make papa wey na him get all we, wey call himself Papa Paul Biya. You like mami, wetin you wan tell that boy dem don take gun for inside bush? We dey beg dem say make dem drop the gun. Say no be na so, two wrongs no fit make a right. Make dem drop their gun for down. Yes, na Kumba that for palava for waka for peace. Make we get small sound as wey the thing be pass for Saturday. Na so the thing be pass for Saturday for inside Kumba, say all thing e don tire all people dem. So so for the chapter for side wey dem call am say Tiko, we get people dem for veteran dem sef sef for Upper Costain, wey dem too dem don decide for join their hand for see as wey dem knack ndamba. Ndamba wey dem dey knack am so, money wey comot for dey, dem say dem for buy small small thing dem for helep people dem wey dem don run comot for different different place dem for seka this palava for Northwest and Southwest. And we hear say the ndamba dem do wey go comot for dey na for helep people dem wey dem don run for seka the war. So the ndamba for Upper Costain veteran e pass for Tiko yesterday. Tori e don finish, make we quick quick enter too for wetin wey newspaper too dem get am for talk for we. The Star newspaper wey dey for outside this morning time, wetin dey for inside e trong number for The Star newspaper, we kukuma enter for dey. Inside The Star, dem dey tell we Southern Cameroon Liberation Movement dem sef sef, dem get for hold some big big ndongamen with Cardinal Tumi e All Anglophone Conference for that side so for inside United States for America, na Donald Trump e country. Na so too dem dey tell we for inside The Star newspaper as wey Nigeria sef sef e don change date for vote for number 23 day for this very moon. This one e dey happen 5 hour away dem sabi say vote e get for happen. Chapter too for inside the chapter, dem dey tell we as wey governor e motor sef sef e be get attack as wey e be dey go for that side so for inside Kumba for look hospital wey e don burn. Other tori dem for inside The Star newspaper, na for you for buy am, you sabi thing wey dem don talk am. The Guardian Post e dey tell we Emmanuel Macron, head boy for France, e don so so dey put fire on top Nkunkuma issue, on top the palava for Northwest, Southwest, and even the catching for Maurice Kamto. Na so too dem dey tell we plenty people dem don talk for the palava 150 pikin dem wey school pikin dem and teacher wey dem thief am for that side so for Kumbo. Na so too dem dey tell we four people dey sleep straight for seka palava accident wey e happen for road. Na for Limbe we enter for inside The Post, or The Post wey dey too for outside today. The Post e dey tell we as wey uniform people dem, dem don turn back again for continue for burn house dem for that side so for inside Kumbo. Dem dey tell we too as wey Amba people dem dey put fire for inside church for that side so for Osing, na for inside Mamfe or Manyu Division. Na so too dem dey tell we All Southern Cameroons People Conference e go happen from number 22 to 23 day for inside number 3 moon. Na so too dem dey tell we people dem wey dem dey make march march march, dem don talk say wetin, make people dem left their shake and shoot. Dem talk for Nkunkuma say make dem try for shidon on top one table for talk. Other tori dey dey for The Post wey you fit for read am. Make we enter for The Sun just now, wey dem dey tell we Presbyterian Church just now e dey hot as wey vote for get new big man e get for pass for that side so for November moon. Na so too dem dey tell we over 200 school pikin dem just now dem don left dem after wey Amba dem catch am, according to wetin wey The Sun newspaper e talk am. The Sun too e dey tell we as wey people dem for Northwest and Southwest dem don turn turn waka comot outside 10 day wey dem be shidon only for inside their house. The Sun e so so tell we palava as wey 20 house dem dem burn am for that side so for inside Bali for Northwest. Media newspaper e dey tell we too chapter for catching and as wey dem put Maurice Kamto for ngata, dem dey ask na big big question. Dem dey talk say Cameroon e own law dem, dem don put am for big big question whether dem really get geste on top this chapter. Palava march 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 too for Kumba wey e pass, you go see am for photo for inside The Media newspaper wey e dey too for outside. The Media e talk too comoting for Paul Atanga Nji on top this palava for Northwest and Southwest. Palava say wetin, you finish with any man wey e come for ya before. Rambler newspaper too e dey talk say this palava attack for embassy dem for outside, Kamto e catching, this one e go helep or e dey so so wowo thing dem for inside we country? Na the big question that wey The Rambler newspaper e dey ask am. War for inside Northwest and Southwest, The Rambler this morning time e dey talk as wey ngomna dem sef sef dem don lost confidence on top dem, as wey dem no dey so so continue, dem dey so so look ketu dem wey dem no dey do better thing. Gun people dem too enter for church for Buea, beat all people dem wey dey prayer for Papa God, according to tori wey The Rambler newspaper e talk am for we for this sun time. Footprint magazine wey dey too for outside this early morning time, e get e own tori for talk for we. E look inside the work for George Ewane wey don work for National Tori House for 20 years. Inside too, you fit still hear wetin wey Eve Emmanuel Kom e talk am for palava as wey Nkunkuma e dey help for solve problem dem for inside country, and Celestine Tawamba too. This palava for born, how people dem dey prepare for born, you fit read am too inside Footprint magazine wey e dey for outside, plus other tori dem for outside. So na the tori dem that wey newspaper dem dey get am for talk am for we. Make we kunkuma enter too for two case dem for laws wey we get am. We get first one, Emmanuela, as wey dey call yi, dey dey call yi na Do Emmanuela C, na the name that for the pikin wey e don lost. Dey tell we say this pikin, na yi that. As wey wuna see so with that clothes, na so the pikin too be comot for house yesterday. This pikin, e get 11 years. Dem talk say time wey e comot for house, e be dey shidon for place wey dem call am say Ngonswa, for as wey e dey go for Kilomètre 5. Dem say this Emmanuela, dem talk say e be wear blue blue, as wey e dey see am so, na so e be comot for house. E dey talk Emmanuel Macron country talk fine, and e dey talk too Queen Elisa e own country talk better. Any person wey see this pikin or e dey keep am, Do Emmanuela, e mami dey beg, Justine Nje, say make you carry yi bring am for Equinoxe Tori House, or that tiny tiny number dem wey you dey see am so for before television, 675 176 911, 685 807 995. Na dem that wey you go call am. Plenty dash e dey wait you. Madame Justine Nje déclare la disparition de sa fille âgée de 11 ans, la nommée Ndo Emmanuela Chi, au moment de sa disparition le dimanche 17 février 2019 au quartier Ngonswa vers le kilomètre 5. La petite Emmanuela était vêtue d'un ensemble bleu comme voit sur la photo. Elle s'exprime en français et en anglais. Toute personne qui aperçoit ou hébergerait la petite Ndo Emmanuela Chi est priée de vouloir la conduire à la radio Equinoxe ou joindre le numéro que tu vois dans ton écran, 675 176 911, 685 807 995, contre une très forte récompense. This other one wey e dey for we before na two pikin dem wey dem comot for inside one family. Na Atabe dem, na family name that. Yes, the two pikin dem too, dem comot for house. Na Ma Eno Ayok Evelyn, e dey talk say the two girl pikin dem, one e get 14 years, other one e get 11 years. One e name na Tabe Manyo, other one na Tabe Ruth. Dem talk say the two pikin dem comot for their family house yesterday wey na Sunday for quarter wey dem call am say Barcelone. Dem comot with all their cargo dem, all their clothes dem. Dem no sabi side wey dem carry their clothes dem dey go, and dem no sabi side wey dem comot go. Dem comot for house around 1 o'clock. Dem say the two pikin dem, dem dey talk Queen Elisa e country talk, and dem dey talk Emmanuel Macron e country talk, and the pikin dem, all dem dey dey for their true true sense. E mean say dem no dey kolo at all at all. One e dey for form 1, other one e dey for class 4. So Ma Eno e dey beg any person wey e don see the pikin dem or e dey keep am, make e call that tiny tiny number so wey dey see am so for before tele, 675 601 933, or you take the pikin dem go for 8 District Police Station, or you bring am for Equinoxe Tori House. Plenty dash e dey wait person wey bring am. Madame Eno Ayuk Evelyn déclare la disparition de ses deux filles âgées de 14 ans et 11 ans, les nommées Tabe Mayor et Tabe Ruth. Elles sont parties du domicile familial le dimanche 17 février 2019, sis au quartier Barcelone, emportant leurs vêtements sans donner leur destination, aux environs de 13 heures. Elles s'expriment en français et anglais et jouissent de toutes ses facultés mentales. Elles étaient respectivement en form 1 et classe 4. Madame Eno prie toute personne qui retrouvait ou hébergeait ses filles de bien vouloir la contacter au numéro que tu vois sur l'écran, 675 601 933, ou la conduire au commissariat du 8e ou à la télévision Equinoxe contre une très forte récompense. So, country people dem, na the one dem that we get am for wuna for this afternoon. Big thank you, Amos Fongo, Malis and Varios. Na dem be dey with me. If all thing waka fine, for some time we go meet up again. Wuna hold am tight.